mama yangu wewe. Mukama w'ikigo. Sawa malaika jamye ngaha. What? Shit. Ram. Amakuru y'ibya. Ya kwanza nakuvyuka kwanza tugani. Ingoreka kuntinya. Twanyweye twahaze kinyumviriza kwanza. Nyumviriza. Urazi ngene ndagukunda. Mu bakobwa muri iki gihugu cy'u Burundi na mukobwa mwiza rutawe. Urabihakana. Nyumviriza. Na mukobwa nkunda atari wewe. Nukuri. Sawa ikubera naje nkunda icupa. Uzora twikundaniira. Twibera mu kabari. None suko. Yefu. Ushaka ikindi? Yo, iwe tunyegera rero nzoca ndakuguriza ushaka zose kubera jeni nakabare turabagenzi. Nanu namaze kuvuga ko wikundira akabare. Tuzoca twikundanira. Yefu. Ushaka ndakugurire? Shaka icupa? Serveri. Zanirindi chupa umukobwa inywera. Kuru. Barakuzanira. Ngo akira n'amahera kwanza. Nyarusa amahera ngaya. Ubundi namaze kugutumira. Azuzano nkoroka umukara kweshize ke. Wena kibazo barakuzanira. Leo umushari wanje ni chupa gusa. Hari chupa no. Chupa wote zote twibani. Muta tivi. Hejuru abantu tuziganira n'abantu ba. Zari kikanye ni chakikonya. Serveri nyarutsa. Reka kutukoroga. Nenda ari serveri. None uri sehe ku mugore w'abandi. Nasoni. Afura. None abasehe baraboregwa baranywa. Kunywa icupa n'icyaha. Peti unini. Kama. None muti. None. Umugore w'iwanze niwe wajanye ngaha kuboreza. Nari ko umugore wawe twawurenganye mu kabare arambira umugabo we n'icupa. Nazenga n'ikindi icupa yahise nawe. Ashaka ndamutahukana muhira. Mviriza nuko yaborewe yabataborewe. Wari guhita umutahana nyanyoko. Serveri kachurira ko umugabo we yashira. Lakimanyure. Aho mumanyura henditse icupa cyane. Wanje ni chupa gusa. Urumva reka ndakwitwarira muhira. Iki ndekurira umugore kirofa genda yote. Basi yaragwa isi. Umva hejuru. Wa muhungu izo nzo. Satura nyokonyo. Reka dutahe we nawe. Nani ngo narongoye. Umugore yama mukabani imizi yose. Jeyo menya sinje kugira mariage ngo ndeke no kukwandikira. Nzatara kugira umushari wanje ni topago. Yefu. Umaziki we uko gusa umaziki. Ntacyo maze. Wacu umaziki. Ntacyo maze. Tupandari ngende umvira ndinjira mira. Umaziki we. Sawa nimba umvi. Kirofa. Imboregwa. Kareka kungwako kijoje. Iyo turi ku gitanda ntungwako. Mugabo uri mu kabare urangwako. Ndakugwa kurazi na kimwe wewe. Sawa nangorane ringe. Koma hamwe kijojo. Fata ngaho. Gusa nyoko tugende. Kazibe. Iki. Urazisesa muno. Akazuba kamwe gusa. Kazibe. Kirofa. Tugende gusa. Uzorubona sa. Nyoko. Nangora. Sema nari. Ariko Glory. Hani soni vreo.
isoni zi turi gufatana n'umugabo wawe bari kumurusha ari ruhije Continue. ari ruhije igihe ugenda mu bakubwiye gute aha mu bagabo yoja seme jenda baba labaseme igihe ugenda muhira bakubwiye gute Continue. rero ngo mu bagabo wo mushiramo we ntawuzi ntimuzaze mu none abana yambaye ijipo atari umugabo ahubwo yapfuma yambara ijipo amaziki Gloria kubera kumara amazi umuryango ubaka umugabo wanje azobicupa anira kubera wewe seme base tuma mutahana za kuzera mweri wawe bafunda gusabye nukuri tubabarire nukuri sivyo ufise iki wijya kwi Gloria umviriza tuzufata na mugabo wawe uko ari kose waramwemeye sivyo nta numwe yaguhasi ugende kubaka ko mugabo hari numwe yaguhasi nk'ibyo mu bagenzi numwe yaguhasi ndakubaza ese wabona ndiko mfasha nkora ikimara yamwe barabara nivyo wumva vyoshimisha gushumba kwinywera base seme namwe ngora la pisi ibibazo mu mutwe basi ukeneye gushaka koriki ngini ngora nufise mugabo ni kumara gushaka koriki ja kwa muganga usaba impanuro bazu abandi bagabo ico bamaze abagabo mu rugo aho uri umugabo nyaba abo jewe iwacu narajya narambara kila kintu cyose cyari kihari ivuga ngo nibikireba je na nomole wavyumvise umviriza iwacu narajya umviriza nawe reka kuntere stress nizo fise ziramaze nene ntiwombwira ikibazo ufise kuvuga ngo ugiye ku urumviriza ndagutele blague ujya musi wa mariage wamengo njyamanye na musaza wanje eske iwacu sinaryama sana nifise aho njyama uko nukuri nyene mugashagura ibintu kumara yo tunufata nabi mu bantu none ngiri ikibasha ukavuga amabanga yo mu rugo nawe ndayibwiye wewe kubera yakuhamagaye reka ndabikubwira impamvu nja kunywa nkumva basi ushaha nyene umve ko nyene umutima wawe cyatanzoga nahoraho kugira numve ku mutima wanje ukuntu okay seme natumvise uracumva ikibazo ufise nito uriyizi cyonyene aiki nakindi Jesus is Lord. Domba gatanu babikomeye kumbe turiko dupfa umwungo mu rubibe nico wenda we n'umuntu akuze arumva igikenewe bof nangora wavyumvise nangorane jewe masino wabindi jya mugitandi wanyu je sinovyinjiramo jewe bof ni wigire jewe hano ukuri akintu kimwe no kunja muri ivyo bof bye musigaye murabikemura mengo bw'iwanyu muvuga ingene vyo umviriza sister ntihagira ikintu nakimwe umubwira mama wikawuki umviriza tugende Continue. ndarusha uruse ni iki sindagukubita sindakujya umutima sindakujya uruhuha n'ibiki none bof ko twaje tuvugana aho umugambi uje kwa muganga n'uvyaranse pepe je sinigeze nja kwa muganga narivuye none uruhijwe n'ibiki nyamushaka kunyica iki ushaka kunyica no kukwimana uruhijwe n'iki wewe silali nukujya duheza kujya ngo canga hatugende umviriza tseme sindakubesha jewe urumva hora mbaza ubanza ubugari ubanza cyo mbanza cyo none je simbanza ubugari waraye mbanza cyo bof wewe ndakumva shaka kumenya we iki ndarushe uruhijwe n'iki rega kuruhurira umuntu birakenewe oya uri umwanya buri saha Jesus is Lord. none nawe nukujya wahora uvuga ngo ni gutya none uruhijwe n'iki ubu hosuku cyangwa uku urumve ndarushe muri make ubu nta gahenge wogakura ubu umeze neza nukujya ntukumeze neza ni sawa bof ni yo sawa hari muri byarimje kanyaga nanjira bana ndakanyaga kandi none washaka iki mwari bisi fresh oya reka ndumushoferi wa fresh unyara kuruhurira jewe tukugabanya ahubwo ubu nukongeza kuko warangaye mu bagabo ongeza volume baba ongeza wahora uvuga iki ahubwo ntumvuge n'ikintu na kimwe ahubwo rero kimwe nobona nuko bof ahubwo niko mwosubira mukagenda ahubwo bof wenda kwemera kuri atanu ngaha ahubwo niko mwogenda akongeza volume ahubwo waravuga ngo ushaka kwiboreza gushagirane bof ndaguhonda muco niba ari ibyo kuraje genda giye ugumane nuko gwawe bof wenda kwemera ndaryohewe uzobona aho shigenda umbiri ndaguhonda ego kabisa sisa
basi reka kuraba hariya tugende mu nzu tugende mu nzu urabona ukuntu wahora ungayisa mu bagabo ngo sishoboye ubu rero urabonye ko nshoboye tugende ndaguha agahini mwana no